Ngiqonda ukuthi vele into ayijwayele ungancomi. Manje wena like awusabi ukulala wedwa Cha since sengizoze sibe noma ingabakho uthando. all time. Ngiyambona ukuthi uyayihlanya usuke enza phambi kwenu nje ukuthi hhayi uthi ngikhale ngifuna oloba bazothini. Mama, ngazi kahle. Hawu samncomi-ke fayile ngube ayichazayo. Ikhathi ngilaphaya lapha kuHome Alone. Nanamhlanje futhi Home Alone, izolo Home Alone, kuthanga Home Alone. Yabo siyaqala nje ukugqoka. Si-right, soqala kumina, soqala. Hey yo YouTube, I'm back with another one. Iqalile yagqilaza yabafethu, ngithi ngiphethe small about 2 lana ama 2K. Ithi bafethu nike niwaqalaza ama 2K amanje ukuthi apena kanjani, a-acta kanjani. Ngihambile izolo ngafika. Ubuye namhlanje ngifonela ugogo wakhe. Ngifonela ugogo wakhe. Ngike ngahamba buza ulokhu abamophini ukuthi ngike ngahamba. Buza buza ulele noMkhize, ngihambile mina izolo. Okay, uzobe bazokutshela ngihambile izolo mina. Ngalesikhathi engiphume ngasihambile. Hayi namanga uhambanga. Ahambanga. Awubonanga ngihamba. Imali engazi kuye ndoda uphinde ubuye. Awubona kube ngekho famba. R22. Ngibonile uhamba wedwa kodwa manje ngingazi ukuthi ukephi. Ngitshele nje usisemakhaya. Ikhathi ngilaphaya lapha kuHome Alone. Nanamhlanje futhi Home Alone, izolo Home Alone, kuthanga Home Alone. Mina Home Alone namhlanje. Kodwa nanamhlanje futhi. ngabuye emakhaya. Yini eshodayo? Uhome Alone kephi manje? La La idozi. la siphuma khona sesifunda khona. Yini eshodayo? Yini eshodayo? Ngishothi lutho. Shoda indoda. Cha. Hayi bo. Ayishothi lutho. Oh phela bese sowenza uplan for into eshodayo. Hayi plus yabamba uyagcizelela Home Alone, Home Alone, Home Alone. Cha bese ngisho ukuthi kuthangi nayizolo nalamhlanje. Manje wena like awusabi ukulala wedwa Cha since sengizoze sibe noma ingabakho uthando. all time. Oh, now I understand. Ya ukuthi ngalami ekuvaliwe ngithi hayi. Khona mama. Musukumbuku begodukile. What if umenze isilimi kuthiwa umegoduke kanti umengagodukanga? Mhlawumbe bayagoduka. Yawo lathi lakuthi nokukhotha ngolimi kancane idlozi athi gaqa gaqa kancane idlozi. Buya guys. Babuya guys. Akusho ukuthi akuhlaleki emakhaya. Uma usheshe wabona. Mina kusazohlala yaMonday. Yahamba. Kuze ngibuye ngoMarch. Monday sobe sihamba into serious. Soze simbone ngoMarch. Uzofaka ubafu sokola. Azicishe wakhala weyinyembezi la. Cishe wakhala weyinyembezi. Uyisa yena wasenzi. Cishe wakhala weyinyembezi. Hayi nikhalethi leli nikhalethi mfethu. Ah siyachazeka. Ngiyamdabukela. Oyini ngiyachazeka nje. Hey, cishe wakhala ngisho. Ngiyamazi. Cishe wakhala. Hawu samncomi-ke fayile ngube ayichazayo. Samncome mfethu. Indaba ngempela ngomncomi bafu ingoba oyithandayo. Niyambona ukuthi uyayihlanya usuke enza phambi kwenu nje ukuthi hhayi uthi ngikhale ngifuna oloba bazothini. Mama, ngazi kahle. Akanankinga nawe kusho ukuthi uqonde usho njalo. Ngiqonda ukuthi vele into ayijwayele ukungancomi. Hawu uvela kubuya tshelithi. Ngithufu. Hawu. Hawu. Usazowenza la phambi kwenu ngoba nina nizomdabukela. Awusithandi into esigqoka sigqokile. Ngiyathanda hamba naso. Ya, kube And sihle yo awuthi Hayi lokhu Yabo siyaqala nje ukugqoka. Si-right, soqala kumina, soqala kumina. Soqala kumina. Soqala kumina. Isigqoko lesi sazohamba iy'ndawo ey'serious. Ziphi lezo ndawo eziserious? Ziphi lezo ndawo eziserious? Qala la. Sazokuboleka isigqoko yini? Angisifuni ukuthi ungibone ngifuna sami. Hayi ukuboleka isigqoko sakho. Kube sami. Indaba ithengela wena wedwa. Awakho. Indaba ithengela wena. Usho ukuthi ufuna isigqoko. Alright. Kumele ngize ngisho. Hey hey. Awubuye wena. Hey. Okay, sure mfethu, like and subscribe khona lokho.